오늘 또 가장 행복하고 축복된 예배의 축복을 누리는 날이 되기를 바랍니다. И я желаю, чтобы это для вас стало также благословенным днем. 제목을 237을 살리는 말씀 성취라는 제목으로 오늘 말씀을 함께 나누려고 합니다. И мы рассмотрим слово сегодня с темой исполнения Слова Божьего, которое оживотворит 237 стран. 왜냐하면은 오늘 본문에 이루어진 모든 사건은 이미 오래전에 예언됐던 말씀의 성취의 내용을 담고 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что сегодняшнее местописание – это такое содержание, которое было обещано. 근데 우리가 이런 말씀을 받기 전에 먼저 우리 자신을 점검할 게 좀 있어요. И до того, как мы будем слушать богослужение, есть то, что мы должны проверить в себе. 우리가 큰 것 때문에 우리가 실패하는 게 아니고 아주 작은 것에서 우리가 놓치기 때문에 실패합니다. И бывает так, что мы терпим крах не из-за большого, а из-за маленького. 그래서 아가서에서도 포도밭을 허무는 작은 여우를 잡아라 이런 말이 있어요. И даже от Амонам есть такое слово. 그래서 우리 안에 작은 우리를 무너뜨리게 하는 것은 뭘까 한번 점검할 필요가 있겠죠. И необходимо проверить, что у нас такое внутри, которое всегда терпит крах. 첫째는 우리가 문제가 생겼을 때입니다. 이때 우리는 흔히 핑계하거나 남 탓을 하는 경향이 있거든요. Бывает, что первый раз, когда у нас появляются некие проблемы, мы начинаем обвинять кого-то в этом. 자, 문제가 오면 제일 먼저 우리가 해야 될 일이 뭐냐? 말씀을 붙잡고 그 속에 언약으로 들어가서 나를 점검하고 갱신하는 것부터 해야 할 줄 압니다. И я верю, что когда к нам будут приходить проблемы, мы должны проверить, в чем дело, и должны перезаключение сделать. 이스라엘 백성이 애굽을 출애굽해서 광야를 가고 있었죠. И когда израильский народ сделали исход и шли по пустыне, 근데 그때 많은 문제를 만나게 됩니다. и тогда они встретили 근데 большинство 그 проблем. 문제를 갱신하지 못하고 계속 모세 탓을 하죠. И они не смогли превзойти проблемы и начали обвинять в 나중에 этом 하나님 Моисея. 탓을 하고요. В конце концов, они обвиняли в этом Бога. 그들은 그게 아주 사소한 일이라고 생각했는데 그게 그들을 승리하지 못하게 하고 축복받지 못하게 한 요인이었습니다. И были маленькие проблемы, но они не смогли из этих маленьких проблем получить большое благословение. 우리가 하나님의 자녀가 맞다면 우리에게 일어나는 모든 일에는 반드시 완벽한 답이 있습니다. И если мы являемся по-настоящему чадами Божьими, на всех проблемы есть ответ. 그래서 어떤 사람이 그러더라고요. 예수님을 믿고 영접하고 하나님 자녀가 되는데 왜 이렇게 문제가 많냐고 그러는데 그게 응답의 시간표입니다. Какой-то человек говорит, я же чадо Божье, почему же проблемы приходят? Это и есть расписание чада 요셉을 Божьего. 보세요. 요셉은 믿음이 좋은 사람이었어요. И посмотрите на Иосифа. У Иосифа была хорошая вера. 욥을 보세요. 욥도 믿음이 아주 좋은 사람이에요. И даже у Иова была хорошая вера. 그런데도 그들에게 계속 문제가 일어났는데 그 문제가 과연 그들에게 재앙이었느냐? 그렇지 않습니다. Но у них были бесконечные проблемы. Разве эти проблемы для них были как бедствие? Это не так. 그래서 우리가 결단을 해야 됩니다. И поэтому нам нужно сделать заключение. 문제 속에 남아 있을 것인가? 아니면 해답 속에 있을 것인가를 결단해야 돼요. Нам нужно заключить, буду ли я всегда постоянно находиться внутри проблем, или же я сделаю заключение. 그럼 이런 질문을 할 것입니다. 문제는 알겠는데 해답이 안 보여요. 이럴 수가 있어요. И может быть такой вопрос, что я знаю проблему, но не знаю разрешения. 해답이 금방 보이면 참 좋겠는데 어떤 경우는 해답이 숨겨져 있는 경우가 많아요. Конечно, хорошо, если мы быстро увидим разрешение, но большинство случаев сокрыто. 근데 이 해답은 마치 우리가 보물찾기 하는 것처럼 말씀 속에 다 담겨져 있습니다. И разрешение это как драгоценные жемчужины, поэтому это все находится внутри Божьего Слова. 우리가 말씀을 대충 들어서 그렇지 집중해 들으면 말씀 안에 답이 다 있어요. И если очень сконцентрированно слушать Божье Слово, внутри Слова есть разрешение на все проблемы. 그러니까 문제가 일어나거든 문제를 고민하지 말고 문제만 생각하지 마시고 말씀 속에 답을 찾는 쪽에 집중할 수 있기를 바랍니다. Я желаю, что когда будут проблемы, чтобы вы не видели только эту проблему, а могли глубоко войти в Божье Слово. 우리에게 위기가 올 수 있습니다. К нам могут приходить кризис. 지금 이런 코로나 이런 것도 위기죠. Конечно, ковид тоже для нас как один из кризисов. 팬데믹 이런 것도 위기라고 하지 않습니까? И все говорят, что пандемия это и есть кризис. 그러나 위기에 있지 말고 기회에 우리가 있기를 바랍니다. Но я желаю, чтобы мы не находились не внутри кризиса, а внутри шанса. 이 팬데믹 때문에 살기 힘들다 어렵다 하는 분도 있지만 이 기회를 기회로 잡아가지고요. 이때 가장 또 성공하는 사람도 있어요. Есть люди, которые за пандемией говорят, что им тяжело, а какой-то человек ухватился за это как за шанс и добился успеха. 전에 우리가 우리나라가 IMF 왔을 때 그것 때문에 다 죽겠다고 했는데 그때 IMF 때 돈 번 사람도 많습니다. И ранее было такое случай в Корее, что многие люди умерли, а какой-то человек
у кого человека была прибыль. 그러니까 위기가 오면 위기 때문에 어떡하냐 이러고 있지 말고 이곳에 하나님이 어떻게 이것을 기회로 만드시려고 할까 이러면서 그에 집중해서 답을 찾아야 됩니다. И не смотрите только на кризис, а попробуйте найти в Божьем Слове шанс. 또 갈등이 올 수도 있어요. И так к нам могут приходить колебания. 갈등이라고 하는 것은 내 생각하고 안 맞으니까 갈등하는 거거든요. Человек колебается, когда его мысли не совпадают с другим. 갈등 속에 있지 말고 나를 되돌아보면서 승리 속에 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы не находились в колебаниях, а смогли увидеть себя и добиться успеха. 우리는 내 생각대로 되어야 마음이 속 편한 그런 경향이 있어요. У нас есть такое, что нам хорошо, когда у нас все получается так, как мы хотим. 근데 시간 지나고 생각해 보세요. 내 뜻대로 된 것보다 내 뜻대로 안 된 것이 더 잘 된 경우가 많습니다. Но бывает то, что проходит время, лучше получается тогда, когда не совпадает с моими 그러니까 자꾸 мыслями. 내 뜻을 관철하려고 하지 말고 나를 통해서 하실 하나님의 계획이 뭔지 그 속에 들어가려고 해보시기 바랍니다. И необходимо войти в то, что же Бог желает, а не то, что я хочу. 자, 두 번째는 뭐냐? 눈에 보이는 응답을 넘어서 진짜 응답 속으로 들어가길 바랍니다. Я желаю, во-вторых, чтобы вы вошли не на ответ, который вам виден, а на невидимый ответ. 우리도 모르게 자꾸 우리는요 눈에 보이는 응답을 자꾸 원할 때가 너무 많아요. И бывает такой случай, что мы желаем ответ, который видим нашим глазам. 출애굽한 백성들 보면요 민수기 11장 4절로 5절에 보니까 이들은 출애굽을 해서 계속 먹는 것 고민만 해요. Книга Числам говорится, что израильский народ, они получили разрешение исход, но они всегда переживали о том, что есть и что петь. 여러분 이런 말 있잖아요. 자유가 아니면 내게 죽음을 달라. 아니 자유라는 걸 얻었다는 것은 죽음보다 귀한 건데도 이스라엘 백성은 그것의 중요성보다는 먹는 문제 여기에 자꾸 집착하는 거예요. И израильский народ, они не понимали то, что они уже свободны, но они всегда взирали только на еду. 근데 이스라엘 백성을 하나님께서 출애굽할 때 고생시키려고 한 게 아니라 그들이 가나안이라는 곳에 가서 그곳에서 세계 살리는 그 민족으로 쓰시겠다고 하는 건데 그걸 생각하면요 이 과정은 아무것도 아니거든요. И Господь израильтян вывел из Египта не потому, чтобы дать им страдания, а чтобы они вошли в ханаанскую землю, но они не понимали. 그런 언약 자체를 받았다는 것 자체가 응답 아닙니까? 그런데 그걸 응답으로 여기지 않고 왜 나는 여기 이렇게 나와요? 애굽에서 먹었던 고기, 생선, 오이, 참외, 부추, 파, 마늘이 왜 없느냐 그러고 있어요. 참 기가 막힌 일이에요. И они должны были благодарить за этот завет, но они говорили, что почему же нету еды? 그러니까 이 이스라엘 백성이요. 가나안에 가서 나를 통해서 이루실 하나님의 세계복음의 언약보다는 당장 눈에 보이는 고기, 생선, 파, 마늘, 부추, 오이 이게 더 귀하게 보였다는 거예요. 이게 비교될 수도 없는 건데. И говорится, что израильский народ, они взирали на еду, а не на то, что они войдут в ханаанскую землю, и Бог даст им большую миссию. 이래서 실패하는 겁니다. И из-за этого они потерпели. 근데 крах. 우리가 이렇게 들으면은 그 이스라엘 백성 왜 이렇게 바보 같았지? 근데 가만히 생각하면 우리가 그런 선택을 할 때가 너무 많아요. И смотря на такой израильский народ, мы думаем, что они как-то поступили глупо, но бывает, что мы тоже так поступаем. 하나님은 우리를 통해서요. 막 237 5천 종족 살리고 세계복음화하고 그다음에 우리를 통해서 많은 사람을 치유하고 또 후대를 서밋으로 세워서 다가올 재앙을 막는 일을 하시겠다 이런 말씀을 주셨는데 이걸 내가 할 수 있는 사람이구나 이거 응답보다는요 왜 지금 당장 먹을 게 없고 막 힘들고 여기에 매달리는 경우가 대부분입니다. И в основном человек взирает не на то, что Бог нас призвал ради оживления 237 стран и 5 тысяч населения и потомков, а мы все взираем на наши проблемы. 그러니까 쌀 걱정, 김치 걱정하는 거죠. И каждый день переживаем. 그러니까 이게 성경을 보면서요, 참 나를 많이 내가 이들을 닮았구나 이게 점검할 필요가 있는 겁니다. И смотря на Библию, нам необходимо проверить себя, что мы очень похожи с этими людьми. 오늘 본문에 보면 제자들도 똑같아요. И сегодняшнее кафедральное слово местописания ученики такие же. 이 제자들은요, 예수님이 십자가에 죽는다는 그거밖에는 보이는 게 아닌 거예요. И ученики только видели то, что Иисус будет распят на кресте. 예수님 죽으면 어떡합니까? 뭐 예수님 죽으시면 이런 수준으로만 보는 거예요. И они смотрели на таком уровне, что нельзя вам, Иисус, умирать. 십자가의 죽음을 통해 이루어질 하나님의 위대한 세계 구원 사역에 대해서는 안 보인다는 거죠. Говорится, что они не увидели то, что спасение через крест. 그래서 마태복음 16장 22절에 보면 이런 얘기 하잖아요, 베드로가. И поэтому от Матфея 16 главе Петр говорит так. 절대로 주님이 죽을 수 있도록 그렇게 할 수 없습니다.
죽으시면 안 됩니다. 그리고 막 만류하잖아요. И Петр здесь говорит, что нельзя Господу умирать. 또 26장 그 33절에 보니까 또 뭐라고 얘기합니까? 결코 저는 주님을 배신하지 않겠습니다. 죽는 일이 있어서는 안 됩니다. 계속 이런 얘기를 하고 있어요. И даже от Матфея 26 глава в 33 стихе Петр также говорит, что я никогда не соблазнюсь. 주와 함께 죽을지어도 주를 부인하지 않겠습니다. 뭘 부인하지 않겠다는 얘기인지 모르겠어요. 하여튼 이런 얘기를 해요. И он говорит, что даже если все предадут, я не предам. Я даже не знаю, о чем он имел в виду здесь. 근데 56장에 보니까 예수를 버리고 다 도망갔다 이렇게 나와 있어요. И в 56 стихе говорится, что все они бежали. 이런 말을 하기 무섭게 그 말 하나도 못 지키고 다 배신해 버렸어요. И они вроде бы словами говорили, в конце концов они все сбежали. 그 제자들의 반응을 보면은 이렇게 느껴집니다. 일반적으로 그 스승과 제자 사이에 일어날 수 있는 인간적인 관계예요. И реакция, если посмотреть на этих учеников, у них такое отношение было, как у учителя и как у ученика. 뭐 소크라테스와 그의 제자들이 나눌 수 있는 대화 이런 겁니다. Или как Сократ мог бы разговаривать со своими учениками. 영적인 세계를 정확히 이해 못했다고 하는 걸 알 수가 있다. И мы можем познать, что они не понимали, что такое духовный мир. 이러니까 진정한 응답을 볼 수가 없는 거죠. И потому что такое состояние, поэтому они не могут увидеть настоящий 오늘 ответ. 우리는 오늘 말씀을 통해서 참된 응답을 발견하는 시간이 되기를 주의 이름으로 Я 축원합니다. желаю, чтобы через сегодняшнее слово мы смогли выявить истинный ответ. 첫 번째입니다. Первое. 나보다 나를 더 잘하시는 분이 주님이 계시다는 것을 인정해야 됩니다. Нам нужно признать то, что Господь знает лучше меня, чем я 어떻습니까? себя. 세상에서 나를 내가 가장 잘한다고 생각하십니까? И вы думаете, что вы самого себя хорошо знаете? 나는 절대 남들이 잘 몰라. 나는 내가 제일 잘 알아. 이런 얘기 혹시 하십니까? И знаете ли вы, говорите ли вы так, что я знаю самого себя очень хорошо, чем другие 오늘 люди? 31절에 제자들이 뭐라고 했죠? Что сегодня в 31 стихе говорят? 31절 예수님이 그럽니다. 오늘 밤에 너희가 나를 다 버리고 떠날 거다. 이렇게 얘기를 하니까요. И Господь говорит, что в эту же ночь вы все соблазнитесь. 33절에서 베드로가 말하기를 모두 주를 버릴지라도 나는 결코 버리지 않겠습니다. 참 좋은 말이죠. И в 33 стихе говорит, что даже если все соблазнятся тебе, я никогда не соблазнюсь. 35절에서도요. 내가 주와 함께 죽을지언정 주를 부인하지 않겠습니다. 이렇게 얘기합니다. И в 35 стихе, хотя надлежало мне и умереть с тобой, но я не отрекусь. 그런데 결과는 다 버리고 도망갔다는 거예요. Но говорится, что в конце концов все оставили и бежали. 그러니까 내 마음 나도 몰라요. Поэтому говорится, что я даже сам не знаю, что я хочу. 그때 다르고 지금 달라. И тогда будет по-другому, и сейчас по-другому. 그러니까 제자들이 그때는 막 자기 생각도 다 될 것 같았는데 정작 안 되더라는 거지. Говорится, что тогда они думали, что у них все получится, но на самом деле не получилось. 오늘 우리도 이런 착각을 할 때가 있어요. 난 내 생각대로 모든 걸 다 할 수 있을 거야. 이런 생각하고 있을 때가 있어요. И 안 бывает, 됩니다. что на сегодня мы так заблуждаемся, что если я захочу, то я смогу, но на самом деле не так. 예수님이 어느 정도까지 이 제자들의 상태를 봤냐면 41절 한번 봅시다. И насколько Иисус увидел состояние своих учеников, рассмотрим 31 стих. 마음은 원이로되 육신이 참 약하구나. 이렇게 이 정도까지는 알아보신 거예요. Говорится, что у вас слабое сердце. 네 마음은 알겠는데 네 마음대로 내 몸은 그렇게 안 움직일 거야. 이 정도 한 거예요. И Господь говорит, я знаю, что вы хотите в душе, но на самом деле ваше тело не сможет это сделать. 하나님이 나를 나보다 더 잘한다는 겁니다. Говорится, что Господь знает меня лучше, чем я себя. 그래서 내 인생 문제를 내가 해결하려고 하면 안 돼요. И поэтому нельзя получить разрешение на свою проблему. 그래서 하나님께 나를 맡기라는 거예요. Поэтому, говорится, нужно отдать все в Божьи руки. 그래서 어떤 문제가 오면요, 막 이걸 내가 해결하려고 몸부림을 치지 말고 주님께 질문을 해보셔야 돼요. И не старайтесь, когда приходят проблемы, разрешить самим, а нужно Богу задать вопрос. 그러면 답을 어디서 주십니까? И откуда же Бог дает ответ? 말씀을 통해 주세요. Через Божье Слово. 여러분 말씀을 한번 진지하게만 봐보세요. 이렇게 나를 잘 알 수 있는 성경만큼 나를 정확히 보고 있는 게 없어요, 세상에. И попробуйте очень хорошо посмотреть на Библию. Нету лучшего Библии, меня хорошо знает, потому что. 시편 139편 1절로 4절에 이런 말씀이 있습니다. И также от Псалом говорится так. 여호와께서 주께서 나를 살펴보셨으므로 나를 아시나이다. 주께서 내가 앉고 일어섬을 아시고 멀리서도 나의 생각을 밝히 아시오니 나의 모든 길과 내가 눕는 것을 살펴보셨으므로 나의 모든 행위를 익히 아시오니 여호와여 내 혀의 말을 알지 못하시는 것이
하나도 없으시니이다. 이렇게 하고 있어요. И Псалом 139 глава с 1 по 4 язык говорит, что Господь, Ты знаешь меня. 주님은 내 말까지도 다 알고 계시다. 네가 무슨 말 할지 다 안다 이 말이에요. И здесь говорит о том, что Господь знает даже то, что мы хотим сказать. 그러니까 너무 여러분이 그 어떤 말을 하고서 막 내가 이걸 막 제대로 못 지켜서 어떡하냐고 그 자책할 것도 없어요. 하나님은 알고 계세요. 여러분 못 지킬 걸 알고 있어요. И поэтому не обвиняйте себя, если вы не сдерживаете какое-то слово, потому что Бог знает все с самого первого раза. 로마서 3장 4절에 이런 말씀이 있습니다. И также от Римлянам 3:4 говорится так. 사람들은 다 거짓되되 오직 하나님만 참되시도다. Говорится, что не как Бог верен, а всякий человек лжив. 그러니까요, 우리가 어떤 문제 오면 자꾸 사람하고 의논하려고 하지 마세요. И поэтому, когда будет приходить проблема, не старайтесь обсуждать это с человеком. 나도 모르고 당사자도 몰라요. 그런데 모르는 사람끼리 앉아서 의논해봐야 서로 모르는 얘기만 하고 있는 거예요. И даже я не знаю, этот человек не знает, лучше не говорить о том, что с обеих сторон никто не знает. 그래서 하나님 앞에 나와서 말씀을 청종하라는 겁니다. И поэтому, говорится, нужно предстать перед Богом и войти в Божье Слово. 여러분 한번 기도를 한번 시작해 보세요. И попробуйте начать молиться. 기도가 뭐죠? Что такое молитва? 내 중심을 여호와께 향하겠습니다 하는 결단입니다. И это заключение, когда я говорю, что я отдаю центр себя Богу. 문제가 왔을 때 기도하는 사람과 고민하는 사람 차이가 뭔지 아세요? И знаете ли, в чем разница человека, когда приходит проблема? Один молится, а один переживает. 기도한다는 것은 그 문제의 답을 하나님께 물어본다는 거예요. То, что человек молится, это значит, он спрашивает у Бога ответ. 고민한다고 하는 건 뭐예요? А что такое переживать? 그 문제의 답을 내가 찾아보려고 한다는 거예요. Это то, что человек старается сам найти 이건 разрешение 엄청난 на эту 차이가 проблему. 있습니다. И это большое развлечение. 내가 문제를 찾아보려고 해도요, 답이 안 보일 겁니다. Даже если я буду стараться найти ответ на мою проблему, мы не сможем. 답이라고 여기는 것도 그거 일시적일 겁니다. И даже то, что мы думаем, что это за ответ, это тоже 영원한 временное. 답은 말씀 속에 있어요. И наивечный ответ находится внутри слова. 왜 우리는 그러면 우리 자신이 이런 답을 알 수 없게 되는 이유가 뭘까요? И в чем же причина, почему же мы не можем найти ответ? 창세기 3장 사건 이후에 인간은 자기를 알 수 없게 됐어요. И после события Бытия 3 главы человек не сможет найти. 여러분 원래 인간은요. 육체도 가지고 있고 정신도 가지고 있고 영혼도 가지고 있는 이 세 가지의 영역을 다 가지고 있는 게 인간이거든요. И человек имеет также дух, и также физическое тело, также и плоть. 그러나 인간에게 이 세 가지 중에 영적 세계가 상실됐다고 하는 게 창세기 3장 사건의 결과입니다. И из-за событий Бытия 3 главы человек утерял именно духовное. 그러니까 인간이 인간을 이해하는데 가장 중요한 부분이 빠져버린 거예요. Здесь говорится, что самое важное у человека он 그러니까 утерял. 우리가 육체적으로 배고프다, 뭐 배부르다 이런 건 우리는 알 수 있겠죠. И мы можем по плоти знать то, что человек может быть голоден. 저 사람이 나를 좋아한다, 싫어한다, 미워한다 이런 건 느낄 수는 있겠죠. И у нас также есть эмоции, что мы нравится нам этот человек. 근데 или не 그런 일이 нравится. 왜 생겼느냐 하는 그 근원에 관해서는 알 수가 없단 Но 말이에요. человек не может понять, почему же эта проблема появилась. 그 출발점이 바로 영적인 데서부터 온 거거든요. Потому что начало всего исходит именно с духовного. 그걸 모르고 모든 걸 알아보려고 하니까 틀린 답을 가지고 맞춰보려고 하니까 안 만든 겁니다. Поэтому человек, имея неправильный ответ, хочет, чтобы это совпадало, поэтому не совпадает. 가끔 그 볼트 이렇게 조일 때 보면은 딱 자기한테 맞는 그 볼트가 있는데 안 맞는 거 가지고 억지로 돌리면 들어가긴 들어가요. И попробуйте, если неправильный ключ мы будем вставлять туда, где неправильно, даже если мы заставим, он когда-то может открыться. 나중에는요 들어가지도 않고 나오지도 않고 굉장히 난처해지는 게 상황이 돼요. И потом будет заключение такого, что то, что мы засунули, мы не сможем 내 вытащить. 인생의 답이 아닌 걸 답인 것처럼 억지로 끼워 맞춰버리면 이것도 아니고 저것도 아니고 된 것도 아니고 안 되는 것도 아니고 난감해져 버리는 거예요. И нельзя поэтому то, что нельзя неправильный ответ, думать, что должно совпасть. 정확한 답을 알아야 되거든요. Нужно знать правильный ответ. 그것이 말씀 속에 있다라. И это находится внутри Божьего Слова. 사도 바울은 에베소서 2장 3절에서 이렇게 얘기합니다. Апостол Павел от Ефесянам 2:3 сказал так. 그때는 이게 뭐냐면 내가 창세기 3장 사건으로 내 영혼이 죽었을 때는 어땠냐? 나는 육체의 욕심을 따라 살고 또 내 마음이 원하는 대로 했는데 나중에 보니까 본질상 진노의 자녀의 삶을 살고 있더라는 거예요. Здесь говорится, что все мы жили по плотским похотям нашим, исполняя желания плоти и помыслов, и в конце концов были чадами гнева. 오늘날 사람들이 제일 많이 하는 게 뭔지 알아요? 네 마음대로 살아. И на сегодняшний день многие люди говорят, живи как ты хочешь. 내가 네 본능 따라 살아. 뭐 이런 얘기를 하거든요. Говорится, что живи, смотря на свои чувства. 내 하고 싶은 대로 마음대로 살아. И говорят, что делай, что ты хочешь. 나중에는 인생이
이것도 아니고 저것도 아니고 애매해집니다. А потом жизнь становится так, что и здесь не так, и там не так. 뭐 할 때는 모르지요. 마구잡이 막 사니까 문제는 나중에 가면요. 인생이 왜 이렇게 됐지? 이렇게 되는 거예요. Когда мы живем, не знаем, но в конце концов узнаем, почему же так получилось. 사도 바울은 로마서 7장 15절에서 이렇게 И 얘기했습니다. даже апостол Павел, это Римлянам 7:15 говорится так. 내가 행하는 것을 나도 알지 못하였다. 이게 정말 무서운 얘기예요. Здесь 내가 하는 것을 내가 알지 못했어. 곧 내가 원하는 것을 행하지 아니하고 도리어 미워하는 그것을 어느 날 나는 하고 있도다. 이렇게 얘기했어요. Здесь говорится, что ибо не понимаю, что делаю, потому что не то делаю, что хочу, а что ненавижу, то делаю. 그 예수님께서 십자가에서 죽으실 때요. 그 자기를 막 십자가를 매달으라고 막 외쳤던 사람들 보고 뭐라는 줄 알아요? И знаете ли вы, когда Иисус был распят на кресте, о чем кричали люди? 저들은 자기가 무슨 짓을 하고 있는지도 모르고 하고 있다 이런 얘기를 했어요. И Иисус сказал, что они даже сами не знают, что они делают. 자기 깐에는 옳은 일이라고 외쳤는데 그게 어떤 재앙을 불러오는지를 몰랐다는 얘기예요. Говорится, что они думали, что они правильно поступают, но это принесло им большие бедствия. 많은 사람들이 하나님 없는 인생을 살 때는 그게 어떤 재앙이 나중에 오는지도 모르고 막 사는 겁니다. И многие люди не знают, что если они будут жить без Бога, в конце концов придут многие 어느 날 бедствия. 갑자기 이제 재앙이 툭 치면 이게 왜 이렇게 됐지? 이러는 거지요. И потом, когда приходят некие бедствия, они говорят, почему же так получилось? 예수님께서 21절에 보면 제자들에게 사전에 이미 여러 차례 얘기를 했어요. И в 21 стихе Иисус временно несколько раз говорил. 너희 중에 한 사람이 나를 팔 것이다. 아주 구체적으로 얘기해 줬어요. И Иисус сказал, что один из вас предаст меня. 근데요, 이 가룟 유다는 그런 말이 전혀 안 들려요. Но Иуда Искариот не понял. 말씀을 안 듣는 사람의 특징이 뭐냐? 그 말씀과 나하고 아무 상관없다고 듣는 거예요. Особенность человека, который не слушает слово, он думает, что слово не имеет разницы ко мне. 12명의 앉은 중에 이 중에 한 사람이 나를 팔 거야. 그러면 누굴까 생각해보고 날까 좀 점검을 해봐야 되는데 나는 아니겠지. 그러고 있었던 거예요. Говорится, что Иуда Искариот из 12 учеников, даже если Иисус сказал, что кто-то из вас предаст меня, он даже не задумался, кто же мог это быть. 48절에 보면요. 예수를 파는 자가 그에게 군호를 짜 이르기를 내가 입맞추는 자가 그이니 그를 잡으라 한지라. 아주 구체적으로요. 예수 잡을 일을 제가 합니다. 예수님이 예언을 말씀을 했는데 그거 까맣게 잊고 그 행동을 지금 하고 있어요. И в 48 стихе Иисус сказал, что уже заранее сказал, но он не понял. 예수를 팔을 때 이 가룟 유다가 조금이라도 내가 지금 무슨 짓을 하고 있지 이런 생각 했을까요? 안 했습니다. И когда Иуда Искариот продавал Иисуса, разве он думал, что он делает? Он даже не думал об этом. 다 일을 벌리고 나서 모든 일이 끝난 다음에 나중에 가서 내가 무슨 짓을 했지? 그때 알았어요. И после того, как уже все закончилось, он тогда уже понял, что он сделал. 꼭 사람들이 그걸 뭐라고 하죠? 다 벌리고 나서 나중에 가서 뒷북치는 거예요. 나중에 다 끝나고 나서 내가 왜 그랬지? 그럴 때가 너무 많아요. И бывает, что много слышишь, что многие люди в конце уже осознают и начинают закрыть эту дыру. 말씀은 수도 없이 경고를 했는데 그건 한 번도 기억이 없다고 그래요. И говорится, что через слово Бог несколько раз предупреждал, но этот человек не помнил. 나중에 일 벌리고 사람들이 이럽니다. 나한테 그거 조심하라는 얘기 한 적 있냐고 꼭 그런 얘기를 해요. И люди, которые уже сотворили некие дела, говорят, разве меня предупреждали об этом? 한 정도가 아니라 귀에 딱지 내리도록 했지. 근데 기억이 없다는 거예요. Говорится, что говорили больше 100 раз, но человек не 왜 помнит. 이 말이 가룟 유다에게는 안 들렸을까요? Почему же Иуда Искариот не смог услышать это слово? 자기 생각에 잡혀 있어서 그래요. Потому что он был захвачен своими мыслями. 여러분, 내가 내 생각에 잡혀 있으면 남 얘기 하나 안 들립니다. Если я буду захвачен своими мыслями, что будет говорить рядом человек, я не буду 아무리 слушать. 좋은 얘기를 해도 그 사람에게는 아무 쓸모가 없는 일. И насколько человек не будет говорить хорошие слова, человек не будет слушать. 자, 여기 이렇게 뚜껑을 닫아놓고 여기서 폭우가 쏟아보세요. 이 속에 물이 한 방울 들어가나? 안 들어갑니다. Попробуйте, если мы откроем кружку, разве закрытая будет, разве мы будем наливать воду, она будет заходить? 내 생각을 내가 딱 잠궈놓고 있으면은 무슨 말을 해도 안 들려요. Если я закрою все свои мысли, сколько бы мне ни говорили рядом люди, я не буду слышать. 사람은 다 거짓되되 하나님은 참되시도다. Говорится, что все люди лживы, но Бог истинный. 그래서 내 생각을요 주장하면 안 돼요. И поэтому нельзя взирать на свои мысли. 내 생각이 아무리 옳은 것 같아도 옳지 않다니까요. Насколько бы мои мысли кажутся нам правильными, это не так. 지난번 설교하지 않았습니까? 말씀드리지 않았습니까? 그 마리아가 옥합을 깨가지고 예수님께
부었을 때 그때 가룟 유다가 뭐라 했어요? И на прошлой неделе я уже говорил, что когда Мария принесла дорогое масло к Иисусу, что сказал 이 ученик? 비싼 걸 말이야 깨가지고 이렇게 허비냐? 이거 팔아가지고 가난한 사람 도우면 안 되겠냐고. 얼마나 좋은 얘기입니까? И ученик сказал, что зачем такое дорогое нужно было давать Иисус, когда можно было его продать и помочь 그때 예수님이 бедным? 말했어요. 그 어려운 사람은 언제든지 도울 수 있다. 그러나 이 여자가 지금 하는 것은 정말 중요한 나의 죽음을 알고 이것을 준비하고 있는 것이다. 그 얘기를 했거든요. И тогда Иисус сказал, что мы в любое время можем помогать людям, которые нуждаются, но эта женщина сейчас поняла меня. 과연 그때 가룟 유다가 알아들었을까요? И разве тогда Иуда Искариот понял? 전혀 못 알아들었어요. Он тогда тоже не понимал. 그럼 그 얘기 들으려고 했을까요? И разве он даже старался 아니요, слушать? 들으려고 하지 않았을 것 같아요. Он даже не старался слушать. 그 얘기를 그냥 뭔 소리 하고 있는 거야 이러고 있을 겁니다. И, наверное, он просто говорил, о чем она говорит. 왜냐? 내 생각이 옳다고 하는 생각이 꽉 잡혀 있어가지고. Почему? Потому что я думаю, что то, что я думаю, правильно. 내 생각이 옳다고 하면요 무슨 얘기를 해도 안 들리거든요. Даже если я буду говорить, что я права, кто бы что бы ни говорил, я не буду слушать. 그래서 빨리 우리가 근원으로 돌아가야 돼요. И поэтому нам нужно вернуться на основную часть. 내가 옳다고 하는 그것이 과연 옳은 것인가? И то, что я думаю правильным, разве правильно? 내가 맞다고 하는 게 과연 그게 맞은 것일까? Или то, что я думаю, что это правильно, разве правильно? 점검해 보셔야 되거든요. Нужно поправьте об этом. 그래서 하나님 앞에 나를 내려놓고 생각해 봐야 돼요. 하나님, 내가 생각하고 있는 이게 진짜 과연 맞는 걸까요? И поэтому нужно оставить все свое, предстать перед Богом и спросить, Бог, правильно ли я делаю? 그래서 우리가요 말씀에 집중하라는 거예요. И поэтому говорится, нужно сконцентрироваться на слове. 말씀은 살아있고 운동력이 있어 우리의 생각과 관절을 쪼개기까지 한다는 거예요. Потому что Божье Слово, оно живое и действует. 하나님의 말씀은 우리를 가장 올바르게 인도하시는 힘이 있습니다. И у Божьего Слова есть сила направлять нас в правильное место. 그래서 만약에요 이래야 될까 저래야 될까 할 때는 가만히 있는 게 좋아요. И когда вы думаете, сюда мне или туда, лучше вам сидеть просто. 괜히 섣부르게 제대로 알지도 못하면서 일을 하면 한 것만큼 손해라니까요. И потому что нельзя делать такие срочные заключения, если вы не знаете точно. 그때는 조용히 말씀에 집중하셔야 돼요. И тогда вам нужно спокойно просто сконцентрироваться 그게 на 늦는 게 слове. 아니에요. Это не сила. 여러분 제가 한 번은 대전에서 서울 가는 기차를 타야 되는데 너무 급한 나머지 막 간 거예요. 막 기차가 떠난다는 거예요. 근데 기차가 하나 올라가고 하나 내려가는데 막 플랫폼을 잘못 찾고 막 가가지고요. 그냥 올라탔어요. 내려가는 차를 탄 거예요. И один раз мне нужно было после Джона поехать в Сеул, я на неправильной платформе сел на поезд, где он идет не туда, а в обратную сторону. 탔는데 기차가 이상하게 밑으로 가. И я вроде бы сел, очень торопился, 너무 смотрю, 급하게 간 나머지 поезд идет 플랫폼을 неправильно. 잘못 보고 내려간 거예요. И потом я узнал то, что торопился, неправильно сел. 간 것만큼 손해였어요. И я потерпел большое. 잘 보고 타야 되는 거죠. Нужно хорошо посмотреть и 그러니까 우리가 сесть. 잘 모를 때는 좀 조용히 서서 좌우를 보고 상하도 보고 정확하게 보고 움직여야 돼요. И когда я что-то не знаю, нужно посмотреть в окружение и принять правильное решение. 그래서 이게 늦는 게 아니라니까요. И это не сила. 말씀을 깊이 묵상하고 말씀하면서 인생의 답을 찾는 게 늦는 게 그게 가장 빠른 길입니다. И самая большая дорога — это когда мы входим в Божье Слово. 그래서 우리가 항시 갈라디아 2장 20절을 여러분이 묵상하셔야 И 됩니다. поэтому мы каждый раз должны размышлять над местописанием Галатам 2:20. 나는 그리스도 안에서 난 죽고 내 안에 그리스도가 살아나셨느니라. И я уже умер во Христе Иисусе и новое творение. 그래서 나의 생각, 나의 주장을 내려놔야 돼요. И поэтому нужно оставить мои мысли и свое. 우리가 항시 말씀 앞에서 내가 겸손한 것이 최고의 축복을 누리는 길인 줄로 믿습니다. Я верю, что наилучшая дорога благословения — это когда мы перед Богом становимся смиренными. 그래서 이런 생각이 돼요. 나는 하루도 주의 은혜 없이는 살 수 없는 사람이다. 이 고백을 우리는 늘 해야 됩니다. И поэтому нужно каждый день исповедовать, что без Божьей благодати я не смогу жить. 두 번째는 인간에게 가장 필요한 것이 뭐냐? 구원입니다. И во-вторых, что самое необходимое человеку — это спасение. 왜 예수님은 이토록 십자가의 죽음을 이렇게 오랫동안 얘기하고 그것에 자기의 인생을 올인했을까요? Почему же Иисус поставил свою жизнь на смерть ради этого? 이것이 전 인류의 저주를 해결하는 유일한 길임을 알았기 때문에 그렇습니다. Потому что Господь знал, что это единственный способ и дорога разрешить все бедствия. 창세기 3장 15절에 보면 인간이 타락한 직후에 주신 말씀입니다. И после того, как человек грехопал, было Бытие 3:15 слово, 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다.
что придет семя женщины и сокрушит сатану. 이 말씀을 줬을 때 아담과 하와는 어떤 상태였죠? И когда Господь дал это слово, в каком состоянии были Адам и Ева? 자신들이 타락한 거에 대해서 정확하게 인식을 못하고 있었을 때예요. И они не понимали, насколько они грехопали. 그들이 그때 뭐 회개하고 하나님 앞에 돌아서고 잘못을 통회하고 이런 거 아니었습니다. Они даже не покаялись. 서로 책임 전가를 하면서 싸우고 있을 때였어요. Это было тогда, когда они между собой ссорились. 아담은 하와 탓하고 하와는 아담 탓하고 있었을 때예요. И тогда, когда Адам обвинял Еву, а 근데 Ева 그때 Адама, 주님이 답을 줬어요. тогда Господь дал ответ, 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. что придет семя женщины и будет поражать. 우리가 지금 우리 수준 가지고는 절대로 답을 찾을 수 없음을 알았어요. И знал то, что с нашим уровнем мы не 우리는 сможем. 서로 탓하고 핑계밖에 될 게 없어요. 사실 그러니까 하나님이 우리한테 기대할 게 없으니까 바로 답을 주신 거예요. Потому что Господь знал, что мы будем в конце концов друг друга только обвинять, поэтому Он дал нам ответ. 로마서 5장 8절에 이런 말씀이 있습니다. От Римлянам 5:8 говорится. 우리가 아직 죄인 되었을 때에 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님의 사랑을 확증하셨느니라. И когда мы еще были грешниками, Бог нам доказал свою любовь. 우리가요 사랑을 받을 조건이 있을 때 하나님이 우리를 위해서 오신 게 아니고 우리는 죄인일 때 오신 거예요. Говорится, что когда мы еще были грешниками, Господь любил нас. 요한복음 3장 16절로 17절에도 이런 말씀이 있죠. И даже от Иоанна с 3 главе 16 по 17 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이렇게 나옵니다. говорится, что «Итак Бог возлюбил Бог мир, что дал своего Сына Единородного». 이때 세상은 어떤 상태냐? 죄악 속에 빠진 상태예요. И в каком состоянии тогда находился этот мир? В самом худшем 그때 состоянии. 인간은 희망이 없이 살 때예요. И когда человек жил без надежды. 근데 하나님이 그 세상을 어떻게 사랑했냐? 이처럼 사랑하셨는데 그 이처럼이라는 거 도대체 어떤 거를 말할까요? И говорится, что настолько Бог возлюбил Бог мир. О чем это говорится? 그러니까 하나님의 사랑이 하나님은 이런 사랑을 우리에게 했다 이 말이거든요. И говорится, что Божья любовь Он доказал нам. 그게 십자가에 죽기까지 사랑했다는 겁니다. Говорится, что любил нас так, что даже отдал своего Сына и распял на 그래서 кресте. 요한일서 4장 10절에 이렇게 말씀하고 И 있어요. поэтому от 1 Иоанна 4:10 하나님이 우리를 사랑하사 우리 죄를 속하기 위하여 화목제물로 그 아들을 보내셨습니다. В том любовь, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего. 그 전에 이런 말씀이에요. 사랑은 너희가 나를 사랑한 것이 아니고 내가 너희를 사랑했다. А до этого говорится, что не вы меня возлюбили, а я вас возлюбил. 우리는 하나님을 사랑할 수도 없었던 것이죠. Говорится, что тогда мы не смогли любить Бога. 근데 하나님이 그때 우리를 사랑하사 그의 독생자를 죽기까지 우리를 사랑하셨다는 Но 겁니다. говорится, что Бог нас так возлюбил, что отдал своего Сына Единородного. 왜냐하면 우리에게 가장 필요한 것이 지금 우리가 행위를 바르게 하느냐 뭐 우리가 선행을 하냐 이게 중요한 게 아니에요. 지금 하나님의 구속의 은혜가 가장 급한 거예요. Почему? Потому что сейчас важно не какие-то поступки человека, а именно искупление. 사람들이 자꾸 우선순위를 틀리게 해요. Многие люди в основном неправильно ставят 우리가 цель. 행위를 바르게 하고 반듯하게 한 다음에 믿음 생활을 해야 된다고 하는데 그렇지 않습니다. Они думают, что нужно сначала хорошие дела делать, а потом вести верующую жизнь. 먼저 믿음 생활, 구속의 은혜부터 누리는 것부터 시작해야 돼요. Нужно сначала начинать с того момента, когда мы наслаждаемся искуплением. 물에 빠져 죽어가는 사람 보고 너 왜 빠졌어? 어떻게 빠졌어? 빠질 때 상황이 어때? 지금 마음이 어때? 이거 물어보면 안 돼요 지금. И когда человек сейчас тонет в воде, нельзя у него спрашивать, как он туда упал. 나중에 또 이게 위험한 물에 갈래 말래 이렇게 물어보면 안 돼. 빨리 끄집어내야 됩니다. И нельзя у него еще спрашивать, пойдет ли он опять тонуть или нет. Нужно быстрее его оттуда вытащить. 끄집어내서 살려놓은 다음에 앞으로 이런 일을 하지 말라고 얘기하는 게 정상이잖아요. И самое правильное будет, если мы сначала спасем, а потом скажем, что больше нельзя так делать. 하나님은 우리를 먼저 독생자를 보내셔서 구원하셨다는 겁니다. Говорится, что Бог отправил своего Сына и спас 오늘 нас. 본문에 보세요. 제자들의 행동을 보세요. И посмотрите на поступки учеников сегодня. 인간적으로 보면 제자들이 하는 태도를 보면요. 아, 내가 이런 인간을 위해서 내가 죽어줘야 되나? 이렇게 예수님 입장에서 고민될 만한 수준인 거예요. 그러나 아무 상관없다는 거예요. Конечно, по плотскому их уровень, как у человека, но говорится, что нет никакой разницы. 제자들의 마음을 너무 잘 알고 있었어요. Потому что Господь знал сердца своих учеников. 그들의 행위가 옳기 때문에 내가 그들을 죽어준다가 아니라 그들을 살려야 되는 것이 주님의 목적입니다. И цель Бога была в том, что не потому, что они правильно говорили, а потому что цель, чтобы их спасти. 우리가 через свою смерть. 신앙생활하면서 내 행위가 어떠냐 저러냐 저 사람의 행위가 어떠냐 따지지 마세요. И поэтому, когда вы ведете верующую жизнь, не обсуждайте человека. 그거 따지고 있다는 건 뭔가 잘 모르고 있는 거고 순서를 모르고 있는 거예요. А то, что вы придираетесь к себе или к человеку, значит, вы неправильно знаете. 무조건 구속의 은혜 속에 깊이 들어서 은혜를 누리는 것부터 시작해야 돼요. Нужно начать с того момента, когда вы будете наслаждаться искуплением. 구원을 받고 그
은혜 속에 있는 것부터 시작해야 됩니다. Нужно начать с того момента, когда вы будете благодарить за спасение. 나머지는 주님이 알아서 하실 겁니다. А все остальное Бог сам 그건 будет 내 делать. 몫이 아니에요. Это не в моей. 저 사람 신앙생활 10년쯤 했으면 저래야 되는 이래야 돼. 이런 건 우리가 따질 게 못 됩니다. И не обсуждайте человека, вроде он верит в течение 10 лет, ничего не 왜냐? получается у него. 심판은 우리에게 허락된 영역이 아닙니다. Почему? Потому что мы не имеем права над суд. 인간의 심판자는 오직 하나님만 인간을 심판할 뿐이에요. И только Бог может судить человека. 우리는 누구를 함부로 판단하고 심판하면 절대 안 됩니다. И у нас нет никаких прав кого-то обсуждать и судить. 내 눈에 좀 거슬리면 기도해 주라는 뜻입니다. 그래. Если мне этот человек как-то мешает, нужно просто помолиться за него. 여러분 눈에 제가 완벽하게 보이지 않을 겁니다. 완벽할 수도 없고 뭐 그런 거 상상도 안 하시겠죠? 근데 진짜 저는 허물이 많습니다. И я не смогу перед вами быть совершенными, и вы тоже, наверное, сами знаете, но я не смогу быть совершенным. 그걸 가지고 여러분이 이렇게 예민하게 보지 마시고 기도해 주시면 감사하겠습니다. И не смотрите на мои недостатки и не обсуждайте, лучше помолитесь. 우리가 누구를 볼 때요. 예수님도 그러잖아요. 내 눈에 들보가 문제지 다른 사람 눈에 있는 티끌이 문제 아니다. 이런 얘기 하잖아요. И сам Господь говорит, что проблема именно в самом человеке. 그러면 내 눈에 있는 들보가 뭘 들보라고 한 것 같습니까? А что за, говорится, про какой сучок говорится, который у меня в глазу? 은혜의 눈으로 보지 못하는 거 그거. 하나님의 생명이 소중함으로 보지 못하는 그게 들보라는 거예요. Говорится, что сучок именно в глазах то, что не может увидеть Божье благословение. 상대 눈에 있는 그 티끌은 뭐를 얘기하는 걸까요? А что говорится, когда мы видим недостатки других 그건 людей? 그 사람의 행위를 말하는 겁니다. Это говорится о поступках его. 그러니까 행위는 티끌만큼 작은 것이고 내 눈에 그것을 자꾸 율법의 눈으로 판단한 그것이 더 들보처럼 큰 문제라는 것을 얘기합니다. И нельзя на маленькие поступки смотреть большими глазами. 이 눈을 가지고 나를 보고 세상을 보면요 모든 것이 다 은혜입니다. А если посмотреть правильными глазами, то все, что в этом миру, и я, все это как благодать 그죠? будет. 모든 현장이 다 감사한 거예요. И на все места действия я буду благодарить за это. 그러니까 찬송가 그러자 이 참 나 같은 죄인 살리신 주 은혜 고마워 이렇게 나와요. И поэтому в гимне есть такая хвала, то, что благодарю Господа, который спас меня. 나 같은 죄인인 거예요. Говорится, что такой же грешник, как и я. 죽어 마땅했는데 그 하나님이 이 나 같은 자를 왜 살리셨을까? 그걸 생각하면 감사밖에 안 나오는 겁니다. Говорится, что я, который был достоин смерти, Бог спас меня, и нужно благодарить за это благословение. 그 감사가 느껴지면 이 사람의 삶의 변화가 일어날까 안 일어날까요? А человек, который будет благодарен и будет чувствовать это, будут ли у него изменения в жизни? 그것은 제가 말하지 않겠습니다. И я не буду говорить больше. 진짜 내가 하나님의 은혜가 느껴지고 그것이 너무 감격스럽다면 내 삶의 변화는 말할 필요가 없는 겁니다. И если я буду по-настоящему чувствовать Божью благодать в своей жизни, то я даже могу не говорить о том, что произойдет. 이런 나의 구원에 대한 하나님의 계획은 영세전부터 시작된 거예요. И Божий план на спасение был до сотворения этого мира составлен. 에베소서 1장 3절 6절에 이런 말씀이 있습니다. Ефесяна 1 глава с 3 по 6 стих. 찬송하리로다 하나님 곧 우리 주 예수 그리스도의 아버지께서 그리스도 안에서 하늘에 속한 모든 신령한 복을 우리에게 주시되 곧 창세전에 그리스도 안에서 우리를 택하사 우리로 사랑 안에서 그 앞에서 거룩하고 흠이 없게 하시려고 그 기쁘신 뜻대로 우리를 예정하사 예수 그리스도로 말미암아 자기의 아들들이 되게 하셨으므로 이는 그가 사랑하시는 그 자 안에서 우리에게 거저 주시는 바 그의 은혜의 영광을 찬송하게 하려 하는 것이니라. 아멘. 영세전부터 창세전부터 하나님 우리를 구원하시러 택하여 부르셨다라는 거예요. Говорится, что до сотворения мира Бог нас избрал и дал нам спасение. 하나님의 사랑은 우리의 행동과 우리의 수준과 아무 상관없이 이미 영세전부터 창세전부터 계획했던 일이었다라는 거예요. Говорится, что Божья любовь была спланирована не из-за наших каких-то поступков, а до сотворения этого мира. 그 은혜를 입은 저와 여러분인 줄로 믿습니다. И я верю, что мы получили эту благодать. 그럼 하나님의 가장 관심은 어디 있겠습니까? Если так, то где же находится самый большой интерес Бога? 디모데전 2장 4절에 이런 말씀이 있어요. А 1 Тимофеем 2:4 говорится так. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하시느니라. И который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. 하나님의 절대 소원은 모든 사람이 구원받기를 원하는 줄로 믿습니다. Я верю в то, что абсолютное Божье желание, это чтобы все люди получили спасение. 사실 오늘 본문에 나오는 제자들의 이런 행동, 이걸 우리가 굳이 말할 것도 없습니다. И по правде, поступки, которые сегодня ученики сделали на кафедре, мы не должны говорить об этом. 이 모습이 제자들의 모습이 아니라 바로 우리의 모습이기 때문에 그렇습니다. Потому что мы тоже так же поступаем. 저는 이 모습을 딱 보면서
야, 이 제자들의 모습이 나하고 거의 100% 동일하구나 이렇게 느껴지더라고요. И смотря на поступки этих учеников, я на 100% согласился, что мое состояние такое же. 그런데 그런 우리를 위하여 주님은 당연히 십자가에서 대속의 은혜로 죽으신 줄로 믿습니다. Но я верю, что из-за нас таки Господь умер на кресте и искупил все наши грехи. 자, 이 일을 하시면서 주님이 제자들과 그 있는 사람들에게 이렇게 외치죠. И делая такое дело, Господь сказал своим ученикам так. 이렇게 내가 십자가의 죽음으로 가는 이 대속의 사건을 가는 것은 오늘 갑자기 생각한 게 아니고 영세전부터 오래전부터 예언된 말씀의 성취 때문에 내가 이 길을 가는 것이다라는 거예요. И Господь сказал, я говорю вам об этом не потому, что я это сейчас принял решение, а до сотворения мира я это все обещал и исполню. 54절에 이렇게 얘기하죠. 53 стихе. 내가 만일 그렇게 하면 이런 일이 있으리라 한 성경이 어떻게 이루어지겠느냐 이렇게 얘기합니다. Говорится, или думаешь, что я не могу теперь умолить Отца моего и Он предоставит мне более. 이게 무슨 얘기냐면요. 그 제자가 칼로 들어가지고 예수님이 잡혀가는 걸 막 막으려고 막 했잖아요. 그러니까 칼을 들고 쓰는 자 칼로 망한다. 내가 죽으려고 하는 내 이 고난의 길을 네가 막지 말아라 이 얘기를 하는 거예요. И это тот момент, когда один ученик хотел остановить стражи, которые забирали Иисуса, и поэтому сказал Иисус, что взявшие меч мечом и погибнут. 만약에 내가 죽는 일이 당연한 게 내가 죽지 않아야 된다. 내가 지금 죽을 때가 아니고 나는 굳이 십자가를 매달을 필요가 없다. 그렇다면 하나님이 12군단이나 더 되는 천사를 보내서라도 이걸 막지 아니했겠느냐 이런 얘기예요. 하나님이 하시려면 네가 칼 하나 들었다고 이게 막아지겠냐? 천사를 12군단을 보내서라도 이걸 막았겠지? 이런 얘기를 하는 거예요. И поэтому Господь говорит, если в плане, что было такое, чтобы я не умер, разве Бог бы не остановил эту смерть? И поэтому Господь говорит, что не надо останавливать то, что Бог желает. 이게 하나님의 완벽한 계획 속에 일어난다는 것을 제자들이 이해를 못하고 있으니까 막 칼 들고서 뭐 좀 설치고 있는 거예요 지금. И люди не понимали, в чем состоит Божий абсолютный план, поэтому, взяв в руки в меч, хотели остановить это. 그래서 만약에 내가 죽지 않았다면 어찌 성경의 예언대로 된다고 할 수 있겠냐? 그럼 성경 말씀은 틀린 거 아니냐? 성경은 분명히 그리스도는 죽어야 된다고 나왔는데 만약에 여기서 내가 살아난다면 이건 성경하고 내가 반대되는 거 아니냐? 그건 있을 수 없는 거다는 거예요. Говорится, что если с самого начала Библия говорилось обещание, то что Христос придет и умрет, а что если я не умру, значит Библия неправильная будет тогда. 그러면서 56절에 뭐라고 얘기하죠? И в 56 стихе. 이렇게 된 것은 다 선지자들의 글을 이루려고 하는 것이다. И сие же все было, да сбудется Писание пророков. 이것은 이미 오래전에 예언된 이야기에 당연히 해야 될 사건이기 때문에 나는 이 길을 가는 것이다. Потому что это пророчество, которое было с давних времен. 여러분, 오래전에 어떤 이야기가 있었습니까? И давным-давно какой был рассказ? 이사야 53장 5절에 이런 말씀이 있어요. От Исаия 53 главе говорится так. 그가 찔림은 우리의 허물 때문이요 그가 상함은 우리의 죄악 때문이라. 그가 징계를 받음으로 우리가 평화를 누리고 그가 채찍에 맞음으로 우리는 나음을 받았도다. И от Исаия 53 главы в 5 стихе говорится об этом. 영세전에 이미 계획된 오래전에 선지자를 통해서 이미 예언된 말씀이라는 거예요. Здесь говорится, что до сотворения было, нам уже было предсказано об этом. 그래서 고린도전서 15장 3절로 4절에 이렇게 얘기합니다. И также 1 Коринфянам говорится так. 성경대로 그리스도께서 우리 죄를 위하여 죽으시고 장사 지낸 바 되셨으니 성경대로 사흘 만에 다시 살아나셨느니라. И говорится, что по Библии было все предсказано, и за 3 дня он воскрес после 그러니까 смерти. 예수님의 죽으심과 부활은 다 성경에 예언된 이야기였다는 И 거예요. смерть и воскрешение Иисуса было предсказано в Библии. 그러니까 제자들이 이걸 놓고 칼 들고 나서서 막 맞고 뭐 안 됩니다. 이게 말이 안 되는 거예요. И поэтому ученики хотели остановить это, взяв в руки меч. Это даже невмыслимо. 말씀대로 말씀의 성취대로 된다는 것에 대해서 우리는 믿어야 할 줄 믿습니다. Я верю в то, что мы будем верить в то, что Божье Слово исполнится. 그래서 마태복음 5장 18절에 이런 말씀이 있어요. И от Матфея 5:18 говорится так. 하나님의 말씀은 일적 일획도 빠짐없이 다 성취된다. Что ни одна йота или ни одна черта не придет из закона, пока не исполнится все. 베드로전서 1장 24절 25절에 이런 말씀이 И 있습니다. даже 1 Петра 1 глава с 24 по 25 стих. 모든 육체는 풀과 같고 모든 영광은 풀의 꽃과 같으니 풀은 마르고 꽃은 떨어지나 오직 주의 말씀은 세세토록
있을지어다. Ибо всякая плоть, как трава, и всякая слава человеческая, как цвет на траве, засохла трава, и цвет ее опал. 하나님의 말씀은 영원하다는 거예요. Потому что Слово Господне пребывает вовек. 그 말씀은 반드시 성취된다는 겁니다. И это слово обязательно исполнится. 그래서 요한계시록 1장 3절의 말씀에도 그 말씀을 읽는 자, 듣는 자, 지키는 자가 복이 있도다. И поэтому Откровение 1.3 говорится, что блажен читающий и слушающий Слово. 여러분, 그래서 우리가요, 하나님의 말씀을 듣는 이 시간, 이 시간이 우리 인생의 가장 축복된 시간인 줄 И 믿습니다. я верю в то, что это время, когда мы слушаем Божие Слово, самое благословенное. 가끔 그 모슬렘 쪽에서 예배드리고 거기서 신앙생활하고 있는 성도들의 이야기를 이렇게 들어보면 그분들이 그러잖아요. 마음껏 찬양하는 그것이 내 인생의 최고 소원이라고. 마음껏 말씀 듣고 마음껏 찬송. 얼마나 그것에 간절한지 몰라요. И иногда я слушаю тех людей, которые в исламском государстве слушают Слово Божье, они говорят, что их желание это восхвалять, как они хотят, но не могут так. 전에 한번 중국에 그 제가 사역하러 갔었는데요. 그 교회를 가는데 나를 안내하는 이분이 교회 정문을 안 주고 저 뒤로 막 돌아가는 거예요. 그래서 왜 그렇게 하냐 했더니 이 교회 들어가는데 CCTV가 너무 많대요. 낯선 사람 오면 바로 공안에서 온다는 거예요. 그래서 안 보이게 저 뒤로 돌아야 된다 그러더라고요. И ранее, когда я был на служении в Китае, один человек меня ввел в церковь именно с задней стороны. Я спросила, почему? Он говорит, что с передней стороны такая камеры, поэтому нужно 택시에서 не 내렸는데 또 попадаться. 모자를 씌워줘요. 또 모자 씌워주고. И поэтому до того, как мы зайдем в церковь, они нам говорят, чтобы мы надели 이 캐리어 가방 шапку. 끌고 가려니까 그거를 어떤 꼬마가 오더니 자기가 끌고 가서 왜 그랬더니 애기가 끌고 가면 그게 그 여행자가 아닌 것처럼 보이기 때문에 된대. 그 꼬맹이가 끌고 가고 나는 그냥 저쪽에서 한참 있다 오래요. 그래서 한참 있다. 그리고 들어간 적이 있었거든요. И бывает то, что там такая система, что человек не сможет свободно ходить в церковь. 그랬더니 거기에요. 사람들이 바글바글해요. 그 안에. Но я зашел с задней стороны в эту церковь, там очень много людей. 거기서 그때 3일간 사역을 했죠. И в течение трех дней я вел служение там. 나중에요. 그 이제 포럼 하는데 그 얘기 하는 거예요. 우리가 진짜 한국처럼 마음껏 찬송 부리고 예배드리고 이게 하기 소원이라는 거예요. И потом, когда мы проводили форум, они говорят, что их одно желание это проводить, восхвалять Бога громко. 조금만 이 찬송 소리가 크게 들려 바로 온다는 거예요. 그래서 이 찬송도요 소리를 줄여가지고 살살 부르더라고요. И даже гимн они восхваляют очень тихо, потому что если будет громко, то сразу придут с организацией. 나중에 그 교회 어떻게 된 줄 아십니까? Знаете ли, что потом случилось с этой 제가 오고 церковью? 나서 좀 한 1년 됐는데 그 저희 교회인도 알고 다 아니까 나중에 보니까 거기에 포크레인이 와서 공안이 다 부셔버렸더라고요. И после, уже год прошел с этого момента, в конце концов, они все люди с организацией разрушили эту 여러분 церковь. 지금 우리가 이렇게 모여서 예배드리는 것이 최고의 축복인 줄 Я 믿습니다. верю, что то, что мы сейчас собираемся и слушаем богослужение, наилучшее благословение. 그런데도 우리가 이 예배의 소중함을 모른다면 참 부끄러운 거예요. Но несмотря на это, если мы не будем знать ценность богослужения, нам будет стыдно. 여러분 시편 27절 4절에 이런 말씀이 있습니다. Псалом 27:4 говорится так. 내가 여호와께 바라는 한 가지가 있으니 그것을 구하리니 곧 내가 내 평생에 여호와의 집에 살면서 여호와의 아름다움을 바라보며 그의 성전에서 사모하는 것이니라. 이렇게 했어요. И одного просил я у Господа до конца жизни посещать храм Его. 이 다윗이 뭐라고 하냐면 나의 한 가지 내 평생의 소원이 있는데 그게 여호와의 집에 사는 거라는 거예요. И говорит, что у Давида есть одно желание в жизни, это пребывать в доме Господнем во все дни жизни. 여호와의 아름다움을 사모하며 그의 성전을 사모하는 그 삶이 나의 유일한 소망이라는 거예요. Говорит, что мое единственное желание это созерцать красоту Господней и посещать святой храм Его. 여러분의 유일한 소망이 무엇입니까? И ваше желание какое? 오늘 이 예배가 그 소망이 이루어지는 시간인 줄로 믿습니다. Я верю, что сегодняшнее слово исполнится в вашей жизни. 시편 100편 4절은 뭐라고 써 있죠? И что также говорится Псалом, глава 100. 감사함으로 그 문에 들어가며 찬송함으로 궁전에 들어가서 그에게 감사하며 그의 이름을 송축할지어다. Входите во врата его со славословием, во дворы его с хвалою. 다윗은 이렇게 얘기합니다. 내가 하나님을 향하여 예배드리러 가는 그 시간은 마치 신하가 궁전에 왕에게 상급을 받으러 가는 것처럼 그런 기쁨으로 그 흥분된 마음으로 나는 하나님께 나아간다. И Давид говорит, я каждый раз предстаю перед Богом, как будто я иду предстать перед царем, чтобы получить награду. 오늘 여러분은 이 예배를 드려올 때 어떤 기분으로 오셨습니까? И в каком вы сегодня настроении пришли?
인생 최고의 축복은 이 예배를 통하여 누려지는 줄로 믿습니다. Я верю, что наилучшее благословение жизни вы будете наслаждаться только тогда, когда вы будете 자, слушать 말씀을 Божье 맺습니다. Слово. Я дам заключение. 우리는 세 가지를 좀 기억할 수 Нам 있었으면 좋겠어요. необходимо запомнить три вещи. 자, 하나는 하나님을 우리를 사랑하시고 우리를 구원하시는데 그건 우리의 수준과 상관없다는 겁니다. Во-первых, то, что у Бога нет разницы на наш уровень, Он нас любит и во всех смыслах. 제자들이 예수님을 버리고 떠나든 말든 아무 상관없이 주님은 그들을 위하여 십자가에서 죽으셨어요. Господь, несмотря на то, что ученики сбежали или не сбежали, Господь возлюбил их и умер на 주님은 кресте. 아십니다. 우리의 수준을. Господь знает наш уровень. 우리의 수준 때문에 주님이 죽어주신 게 아니고 수준과 상관없이 주님은 우리를 구원하셨습니다. Господь умер не из-за нашего уровня, а чтобы, несмотря на наше состояние, умер. 우리는 삼 저주에 걸려들었기 때문에 이걸 우리 힘으로 해결할 수 없어서 주님이 오신 거지요. Господь умер за нас, потому что мы не смогли разрешить три проклятия. 사단과 원죄와 지옥의 저주에서 주님은 우리를 영원히 해방시켜 주신 줄로 Я 믿습니다. верю в то, что Господь нас помог выбраться нам от греха, ада и смерти. 그래서 우리가 이 구원의 기쁨을 누리는 것이 하나님께 최고의 영광을 돌리는 삶이에요. И поэтому наилучшая слава Богу, когда мы будем давать богослужение Богу. 사실 예수님이 제자들이요 이 일 때문에 죄책감 느끼고 매일 어두운 곳에서 이렇게 있는 걸 원치 않았어요. По правде, Господь не хотел, чтобы ученики в конце концов сожалели о том, что они сделали. 나중에 보세요. 그 엠마오로 가는 두 제자, 예수님을 배신하고 가는 그 제자에게 주님이 나타나서 그들에게 격려하고 위로하고 다시 돌아서게 합니다. И когда двое учеников, они шли, оставив Иисуса после его смерти в другой город, Иисус явился им и обратно вернулся в 예수님을 город. 버리고 떠났던 베드로에게 주님이 다시 다가가서 그에게 힘을 줍니다. 내 어린 양을 먹이라면서 그에게 격려하고 힘주고 사명 주십니다. И даже Петру, который отрекся от Господа, Иисус явился к нему и утешил его. 우리는 우리 수준에 잡혀 살지 않기를 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа, пожалуйста, чтобы мы не были захвачены нашим уровнем. 하나님의 은혜를 누리며 살기를 주의 이름으로 축원합니다. Также именем Господа, пожалуйста, чтобы вы наслаждались, живя Божьей 두 번째는 благодатью. 하나님의 말씀 반드시 성취된다는 겁니다. Во-вторых, говорится, что Божье Слово обязательно исполнится. 이 말씀을 여러분 진짜 믿으시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы по правде верили в это Слово. 사도행전 1장 8절에 뭐라고요? 성령 충만을 받고 권능을 받고 능력을 받으면 예루살렘, 유다, 사마리아 땅 끝까지 이르러 복음의 증인이 되게 하리라 하겠어요. А Деяние 1.8 говорится, что когда вы примете силу Духа Святого, дойдете до края земли и станете мне свидетелями. 여러분 저와 여러분이 언약만 딱 잡고 성령 충만을 누리고 있으면 어떻게 된다고요? 땅 끝까지 증인되게 하신다는 거예요. Говорится, что если я и вы ухватимся за завет и будем верить в это, примем силу Духа Святого, то мы станем свидетелями до края земли. 이제 성령 충만하고 있어야 됩니다. И поэтому нужно быть исполненным Духом Святым. 매일 은혜 못 누리고 있으면요. 땅 끝까지 데리고 가도 우리 거기도 시달리니까 주님이 못 데리고 가요. 그러니까 성령 충만하고 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы каждый день наполнялись Духом Святым и исполнялись также. 그래서 마태복음 24장 14절에 이런 말씀 있잖아요. И поэтому от Матфея 24:14 также говорится. 모든 민족에게 복음이 증거된 이후에 끝이 오리라. И придет конец тогда, когда будет провозглашено Евангелие до края 모든 земли. 민족을 살리는 곳에 주님은 우리를 보내시고 우리를 사용하시기를 원하는 줄 믿습니다. Я верю в то, что Бог отправил нас, направил на все народы, чтобы мы их спасли. 그러니까 여러분이 세례복음화의 언약 있죠? 2, 3, 7, 5천 종족의 언약을 잡는 것은요. 이건 너무나 당연한 이야기인 거예요. И то, что ухватиться за животворение, завет 275 тысяч населения, это 나 и 같은 есть. 사람이 무슨 세계복음 하겠냐고 그렇게 생각하는 것 자체가 그것이 불신앙입니다. И не веря, если вы будете думать, разве я смогу это сделать? 하나님은 우리에게 말씀을 미리 주셨어요. 그 말씀이 성취된다는 걸 믿으시면 돼요. И Бог уже нам заранее дал слово, вы должны верить это и увидеть, как оно исполнится. 전 요즘 정말 이게 온라인으로 여러 나라 같이 만나고 복음 전하면서 너무 감사한 건 뭐냐면 야 어떻게 내가 이런 응답을 받고 있을까 이게 전 놀랄 뿐이에요. И в последнее время с разными странами через онлайн я провожу служение, и я очень рад и благодарен за это. 참 우리 모두가 그 응답을 누릴 수 있는 줄로 믿습니다. Я верю в то, что мы все можем наслаждаться этим 세 ответом. 번째 언제나 하나님의 시간표가 있다는 И 겁니다. в-третьих, говорится, каждый раз, в любое время есть Божье расписание. 주님도 지금 주님이 십자가를 질 시간표임을 알았어요. И сам Господь знал, что сейчас расписание, что Он 다 должен был 때가 быть на 있는 кресте. 거죠. И есть время на каждого. 전도서 3장 1절에 이런 말씀이 있어요. И здесь говорится так. 범사에 기한이 있고 천하 만사에는 다 때가 있느니라. И говорится, что у каждого есть всему свое время.
그래서 심을 때가 있고 거둘 때가 있고 다 그 때가 있다고 그랬어요. Говорится, что есть время, когда мы сеем, есть когда мы должны брать плоды. 걸을 때가 있고 달릴 때가 있다고 그랬어요. Бывает, что когда мы идем, а бывает, когда мы бежим. 지금 우리는 뭐 할 때입니까? И сейчас какое время для нас? 237 5천 종족을 살릴 때예요. Тогда, когда мы должны оживотворять 207 지금이 стран и 어느 5 тысяч 때입니까? населения. Какое сейчас время? 병든 현장을 치유할 사역을 해야 할 시간대예요. Такое время, когда мы должны вести служение, чтобы исцелять. 지금이 어떤 때입니까? Какое сейчас время? 후대를 서밋으로 영적 서밋으로 세우는 그 시간대예요. Такое расписание, чтобы поставить потомков как духовный саммит. 이거를 놓치면 안 돼요. Нельзя упустить это. 그 전도서에 이런 얘기 있잖아요. 이제 우리가 어느 날 보면 메뚜기도 내 어깨에 앉으면 무겁게 느낄 때가 있다는 거예요. И здесь говорится, что бывает тогда, что будут такие дни, когда даже саранча сядет на наши плечи, нам будет тяжело. 가끔 보면 할머니들 이렇게 걸을 때 보면 유모차 끌고 겨우 발 하나 이렇게 띄고 걸을 때 그런 분들 보시잖아요. И вы иногда видите, что бабушки очень тяжело идут. 우리와 그분들의 삶이 그렇게 멀리 있지 않습니다. И наша жизнь с этими людьми не так далеко 멀지 않아 находится. 우리 발 하나 띄기도 힘들 날이 곧 옵니다. Бывает, что наступят такие дни, когда нам будет тяжело ходить. 마지막엔 숨 쉬는 것도 어려워서 그냥 그땐 하나님 부름 받는 거거든요. И в конце концов нам будет тяжело даже дышать, и мы уже тогда 그러니까 пойдем 전도서 к 말이 딱 Господу. 맞아요. 어깨에 메뚜기 하나 앉았는데 이게 무겁게 느낄 때가 있다는 거예요. И местописание правильно говорит, что придет такое время, когда нам будет тяжело, когда даже саранча сядет. 그 때가 있는 겁니다. И такое время тоже 그럼 наступит. 지금은 뭐 할 때일까요? Но если так, сейчас какое время? 저와 여러분이 뭐 할 때요? Что мы должны с вами делать? 이 때를 놓치면 안 돼요. Нельзя упустить сейчас. 지금 우리에게 주신 이 메시지, 언약을 우리 붙잡고 도전해야 할 줄로 И 믿습니다. я верю, что сейчас мы хватимся за этот завет и будем бросать вызов. 그 지금은 도전할 때예요. И сейчас время бросать вызов. 237 온천 종족을 살리는 일, 다민족을 살리는 데 도전해야 됩니다. И нужно бросать вызов на оживотворение 237 стран. 정말 많은 사람이 병들었어요. 그들을 치유하는 사역에 도전할 때라니까요. И многие люди заболевают, и нам нужно бросить вызов, чтобы исцелить их. 후대를 서밋으로 세우는 데 도전할 때라는 거예요. Также нужно бросить вызов, чтобы поставить потомков как духовные саммиты. 우리 렘넌트도 한번 잘 생각해 보시기 И 바랍니다. наши ремнанты желаю, чтобы вы хорошо подумали. 내가 무슨 일할 땐가? И что я сейчас должен делать? 여러분 지금 준비할 때거든요. Время, когда вы даже сейчас подготовиться. 이 축복을 오늘 또 다시 한번 깊이 누리시기는 귀한 날 되길 주의 이름으로 Я желаю, 축원합니다. чтобы это стало для вас самым благословенным днем. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 237 5천 종족 살리는 말씀 성취 속에 들어가는 우리 예수한교회 모든 성도님들이 되게 하여 주옵소서. Сделай так, чтобы это стало верующие церкви Иесуан, которые войдут в исполнение Слова 우리의 Божьего. 연약함을 아시고 우리에게 완벽한 인생을 답을 주신 주님을 찬양합니다. И мы восхваляем Господа, который дал нам ответ нашей 이 жизни. 답을 알지 못해서 시달리고 있는 이 시대의 수많은 사람들에게 이 완벽한 답을 알리는 일에 쓰임받는 우리 예수 함께 모든 주의 자녀들이 되게 И 하옵소서. дай нам всей Божьими чадами церкви Иесуан, которые дадут ответ тем людям, которые 주 예수 колебаются. 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. Аминь. Аминь.